hala sapune tute punang li phan thek long lo he lasi laso bihu etek a film long nang ke cheng pen ki jut labang so dim long nang che parjan dun ma सपने टूटे नैना रूठे तेरे बिन जीना भी क्या जीना दिल की को Nipo amen ke crosswell timung inge nipa amen ke rumering tipi karbi tuma do jada try pa do ajat mati lang misani kadong nilimen sarno erong pi che parjan dun lo child artist dun lo lapen non bihu etek pu difu arong supia long tame pu star mate banner tar thiblo labang so bihu etek a movie long mate alamar jana long sitame alang like child artist si dodun lo lasi ilitum alang like kapre ka khei kalilo dak ilitum karbi anglong amuso iglo lapen alang like komatma pulutang te karbi anglong along lapen bollywood along sitame actor Crossfire timung alangli supoiklo lapen alangli ke non ladak dipu amache alangli ke do lasi nili alangli phan elitum theglongji YouTube along sapune tute po ladang so album nangli tum ta lang polotang te theglongji haladak alangli phan elitum karbia pindeng laso pindeng penamat kaching thang haladak luna long elitum album long theglongji lasi labang so ke theglong ningkang sam ningkarong ta chekhang ne se alang li dunga nang pate bok nang koklo alang li pen chingki jithan pon je phan lasi athir nang li phan aprangsi kardom pajelo de lasi nang li karbiang long arar phan ningkan ki mi akardom pijima greetings to all of you happy new year and have a nice day chorolo po payment ko son lo nipo amen ke crosswell timung inge nipa amen ke rumering tipi nang arta ke kon lo ni arta ke 11 nang kacharli bangke ni ga charlie class 6 long ni charlie la nang kodak school lo dun bom ni non dun mo school we calvary home academy bo difomati di furong nang tum nang hemisi bangko ano chima hemisima mane ko sonda ni family and that ma ni family ke sari jon nipo nipai ni pen ni ik ang iga mention lo ni ik amene achoti mungbo chotimong tangte nang hala sapune tute punang li phan thek long lo he lasi laso bihu etek a film long nang ke cheng pen ki jut labang so dim long nang che parjan dun ma ko son hada ka che parjan dun ka Chaparjan dun ma pura son long than po pini acting lo la sanjat ki hang la sanjat ki kat la hai ola do di ante laso film long ko mat lo nang li phan ke pon ke nihan ma nihan ang ipon abang ni po popo senang ke pon di ante laso film ka shooting dun pen nang ko son lo nang ning kamathan ning karong la son tu ma ni so film pini kuri dat pen ni ning arong pik lo ning arong pik di ente nang mane nang mithang nang ning kihang pen tong kidun ma pupu tong nang phan nang kihang pon lo nang film ka shooting nang ning hang o manang ta ning hang o nang mithang to nang dun lang poki puma ma pupu to nang karne pon bhai ni alo bahai ni ta ni akidun kang tung lo halata te vango pulo di pulo tang te non bihuite ka film ke non laso acheklo 16 ke release poke di lase laso film long ko son lo nang ka chema tha pen lang me pik ji mang karbeng long rat phanang pisi thanji ni chama tha tenge la lang mesani pura karbi tuma do jada try pa do ajat mati lang mesani di nang tamila so pinding sumpot pen si hadak cheparjan dun lo hadak karbi tum arlo so pinso nang jirpo tum ta do ma ni jerpo ke ave anta ni cousin edo ni cousin nagadi tangte lason thak karbi a film punon bollywood a film punon achat a film long sita me non nang prang nang kache parjan dun thuja phanang ko nang ning hang do lang ma dun lang ma non koson lo nang kamatha ni ma ni dun ingtungala lang de pulutang te non bollywood a film asono non la bihu tek la so film ke non release pomate la release dera phi kopine film nang liya ko ka shooting dun tang dolang ma ke klangji dolang ma
Abilo. Avelo. Oh. Bajirong Lamarjan Karbi film lo dakta nangli Ceparjan dun ma. Oh kopia rule to hadake. Rolong child artist lo la bihote long lo ason that lo. Hala dakta. Oh. Inte non nang la film kaselambo matumaphan la pen Karbi ang longarar phan nang kupisi thanjila so film bihuitek nang palang dunjia phan ba non nang prang film ka shooting nang liphan nang ke papon thujia phan nang pisi nang puing to Nima. Puing to lo anta protected lo. choro lo lasi alang artata avilang alang na chithana teng pulutang te arta ning kan khri sivet lang lapen alang ka Charlie ta non ingdeng trok angdeng si Charlie bom lang setame alang la puan arta ki jum pusita alang Bollywood a film malong an kilidun lake ilitum Karbi ang longarat phanong nong me kewan abang phu pule hok det setame hinunilo pibot ma pulutang te dak ilitum Karbi ang longalong tame Lamarjan ka selamatum ke dupiklo lapen Lamarjan long kilu datum ta dupiklo bonta lapuson ang songan kilidun pu abang ke theklong kompikla te bon seta pinang anar ni porhot nalitum theklong lo alangli sarbura crossfire timung alanglita actor lo Karbi anglong tame actor lo lapen Bollywood Lamarjan long tame alangli ke Ceparjan tu na posi Bollywood actor pusi punang kok ponon ke alang hapuan ke ledun na joini alang li sopo warta abipin sita alang ta ledun lo alang li sarbura joini lo lasi ilitum alang li phan da pen alang li sarbura phan ta mihir jumi pidun no nang anso se ang song ka paledun pen ilitum Karbi akhaya phanta kaprek akhaya tum nanga pachini le thoji lapen Karbi ang long arat atum sitame anso se ang song anat ke ledun thu thekja phan itum alang litum phan hir jume pidun nang lalote litum ta ledun thekpo lapen non alang litum pososo kache parjan dun bihu etek non arkoy chikloni phai kretrok dak difu galaxy holalong tame paklang ponpo lasila sohot ilitum anu tinta kelang dunjia phan chisik pon nonang chipaduk dun lonang athemai ilitum Karbi atum si hadake ong lo pochi ilitum chirap dun iklunang ente athir nang hinpen kopini ki puji dolang marara phan Lada karat Karbi ang long tum la 16 January ke vang bohut ni tum sab pini chetang de inke ni classmate tumalo ni class teacher classmate schoolmate jatalo vang ikha lalo alang ki puji po bang ke non ni phai kretrok arkoya chiklo dak difuglak se hololong bihu ete Lamarjan alang tum ka shooting dun pek Lamarjan paklang polasi athir ajir po jir pido andum tame nanglang nang cherabon thapu sipulo lapen laswar ni abangke alang pen chetong nang pusi alang aning ke hanglo lasi nang litum tame alang athir timung ajir pijir podon phan nilhin pen tame chuning rilo nang litum wang ignon difu galaxy holalong ala wangra alang pen chetong long po alang ka Ceparjan dun Lamarjan ko anlang mihma lang no masit me ilitum chinik po lasi pini nili athir timung pen kaching ki che thana jai meke lapanik vetlo anso se mo chingki che than pon thuik bom nang apor ki me hut lapen alang litame anso se akang tu yang deng kele dun thu bom thekja phan ilitum hirjume pidun nang tangte pini ajai mek lapan si kang ton eklo nalitum ta dume thakme korwang thu kardom